Mae'r newidiadau sy'n cael eu trafod yn yr adran yma ar HY2 yn deillio o awgrymiadau wneithbyd gan ei rheolwyr. Mae'r holl newid i HY2 yn berthnasol i dysgu ac addysgu o Fedi 2012. Yn debyg i HY1, cawsom ein gwahodd gan ei rheolwyr i ddiwygio'r strwythur y papur. A dyma sy'n sail i'r strwythur newydd fydd yn cael ei rholi am y tro cyntaf o Fai 2013. Mae hyn yn golygu mae Ionawr 2013 fydd y cyfle olaf i ymgeiswyr i sefyll arholiadau yn yr hen strwythur. Yn mis Mai 2013 ac o hynny ymlaen felly, fe fydd ymgeiswyr yn dilyn y strwythur newydd sydd wedi'i gymeradwyo gan ein rheolwyr. Mae holl fanylion am y strwythur newydd i'w ganfod ar gwefan CBAC, sef www.cbac.co.uk. Hefyd ar gael ar gwefan, yma'r deunydd asesu enghreifftiol ar gyfer holl bynciau HY2. Mae'n werth edrych ar rhain mwyn profi a dod i ddeall y strwythur y cwestiynau newydd gall cael ei osod yn y dyfodol. Hoffwn eich annog i ymweld â'r gwefan hyn yn gyson, gan mai dyma'r prif ffordd y bydd CBAC yn cysylltu gyda chanolfannau yn y dyfodol. Y newyddion da yw nad yw cynnwys wedi newid rhyw lawer ar gyfer yr uned yma. Mae'r materion allweddol o fewn yr astudiaeth mewn dyfnder yn aros yr un peth, ac fydd dal dewis o un o ddwy gwestiynau. Yn ychwanegol, mae'r pwysoli'r arholiad yn aros yr un peth. Mae HY2 yn werth 80 o farciau UMS. Yn ogystal, mae'r astudiaeth mewn dyfnder yn byrhau i fod yn uned sy'n seiliedig ar ffynonellau. Mae gofyn i ymgeiswyr i astudio detholiad y ffynonellau yn eu cyd-destun hanesyddol. Mae hyn yn parhau i fod yn uned sy'n seiliedig ar sgiliau, gyda'r pwyslais ar ddefnyddio gwybodaeth a gwerthuso ffynonellau oll yn eu cyd-destun hanesyddol yr astudiaeth dyfnder yn ei gyfanrwydd. Mae mwyafrif o broblemau yn yr uned yma yn deillio o ddiffyg gwybodaeth cyd-destynol a dealltwriaeth o'r astudiaeth mewn dyfnder yn ei gyfanrwydd. Hefyd yn broblem y mae sgilio gwerthuso arwynebol. Mae annig dysgu yr holl astudiaeth mewn dyfnder i'r myfyrwyr, oherwydd fe all y ffynonellau ddod o'r cyfnod cyfan. Hoffwn eich annog felly i sicrhau bod pob myfyrwyr yn deall pwysigrwydd casglu gwybodaeth eang am yr astudiaeth mewn dyfnder yn ystod ei astudiaethau. Yn wir, mae'n wir i ddweud, po fwyaf y wybodaeth a dealltwriaeth sydd ganddyn nhw am y cyfnod i gyd, y mwyaf tebygol o byddant o brofi llwyddiant wrth osod y ffynonellau yn eu cyd-destun hanesyddol. Daw mwy o newyddion da, oherwydd mae nifer o'r is-gwestiynau wedi'i gyfyngu i 4 yn lle 5. Mae'r hen is-gwestiwn EC a'i ffocws ar ddibynadwyeth dwy ffynhonnell gwahanol ar gyfer amholiad hanesyddol wedi'i ddileu. Y teimlad oedd fod y math yma gwestiwn yn arwain at ymatebion mecanistaidd a chyfeiriadau cyffredinol at y priodoledd. Un sylw ychwanegol sydd wedi cael ei gyflwyno i bob un o'r is-gwestiynau yw sylw penedol at yr hyn sy'n disgwyliedig o fyfyrwyr wrth ymateb. Mae'n rhyw fath o osodiad ffocws ar ddiwedd pob cwestiwn. Y gobaith yw y bydd ymgeiswyr yn cael ei atgoffa i aros ar dasg. Yn yr achos yma, y disgwyliad yw y dylen nhw bwyso a mesur a gwerthuso yn defnyddio cynnwys, awduraeth a gwybodaeth eu hunan. Y gobaith yw y bydd canolfan yn croesawu'r newidiadau hyn. Newid amlwg arall yw strwythur yr arholiad yw symud o 5 ffynonell i 6 ffynonell. Mae wedi bod yn achos pryder bod gorgyffwrdd rhwng sgiliau a cynnwys, yn enwedig pan oedd ymgeiswyr yn ceisio taclo is-gwestiwn E, y cwestiwn tros gyfnod. Rydym yn gobeithio mae lleihau fydd y gorgyffwrdd hyn, fydd yn amosibl ei weredu'n llwyr. Yn anorfod pan mae newidiadau i fanylebau ac i strwythur arholiadau, mae canlyniadau positif
a chanlyniadau llai positifs. Dim ond 180 o funudau sy'n cael ei ganiatáu ar gyfer holl arhongiad uwch gyfrannol. Felly, oherwydd fod mwy o amser nawr yn cael ei ganiatáu ar gyfer papur arhongiad HY1, a'r ffaith bod nifer y gwestiynau wedi leihau o 4 i 5 yn HY2, fe fydd yr amser y ganiateir ar gyfer y papur yma yn lleihau o 10 munud. Mae hyn yn cael ei ddangos ar y deunyddiau asesu enghreifftiol. Mae newidiadau wedi cael ei wneud i'r holl gynlluniau marcio yn nhermau strwythur a'r ffordd o ddyrannu marciau. Mae llinynau nod asesu 1 ac nod asesu 2 wedi'w integreiddio, ac mae terminoleg yr uned yn syngedig ar hyn sydd yn y disgrifiadau perfformiad ar gyfer uwch gyfrannol. Mae'r rhain yn cael ei gynnwys o fewn y meini prawf ar gyfer hanes. Mae'r holl gynlluniau marcio ar gyfer holl opsiynau HY2 ar gael ar gwefan CBAC. Mae'r ddwy sleid nesaf yn cynnwys esiamplau o'r strwythur newydd ar gyfer papur arhongiad HY2 sydd wedi cael ei gymeradwyo gan y rheolwyr arhongiad. Fel y gwelwch, mae newidiadau wedi bod i'r holl is-gwestiynau. Nodwch hefyd ein bod wedi cynnwys gosodiad ffocws i bob is-gwestiwn hefyd. Yng nghwestiwn er enghraifft is-gwestiwn A, mae nawr disgwyl i ymgeiswyr i osod yr ymadrodd yn ei gyd-destun hanesyddol. O hyn ymlaen felly, nid dim ond rhoi ateb ffeithiol cywir sydd ei angen. Fel y gwylwch, yn yr hen fath o gwestiwn, yr unig beth oedd rhaid i'r cymgeiswyr i'w wneud oedd esbonio yr ymadrodd trwy ddefnyddio wybodaeth ffeithiol. Gyda ôl-dybiaeth mae'n amlwg, gan mai ffeithiol oedd y cwestiwn yma, nad oedd angen i'r ymgeiswyr i ystyried yr ymadrodd yng nghyd-destun yr astudiaeth mewn dyfnder yn ei gyfanwydd. Roedd hyn mewn gwirionedd ddim yn cyd-fynd â'r syniad oedd yn bodoli i'r papur. Rydym yn teimlo bod yr is-gwestiwn A newydd, felly, yn fwy addas ar gyfer yr arhongiad yma. Mae'r math yma gwestiwn felly yn newid y ffocws yn fwy tuag at yr awdur. Mae rhaid i ymgeiswyr nawr ystyried pam bod yr awdur wedi dewis yr ymadrodd yma yng nghyd-destun y cyfnod. Nodwch unwaith eto y gosodiad ffocws sy'n ymddangos ar ddiwedd is-gwestiwn A. Rydym yn teimlo bod y math yma o gwestiwn yn well, ond yn amlwg mae ein disgwyliadau yn fwy. Er mwyn ateb y cwestiwn yn llawn, fe fyddwn yn disgwyl i ymgeiswyr i esbonio'r term neu'r ymadrodd yn defnyddio'r ffynonell a'i gwybodaeth eu hunan. Ond nawr y mae rhaid ystyried dimensiwn newydd. Mae rhaid esbonio pam y byddai'r awdur yn defnyddio'r ymadrodd hyn yn y ffordd y mae'n gwneud. Mae hyn yn golygu bod rhaid i'r ymgeiswyr rhoi esboniad o'r term neu'r ymadrodd yn y cyd-destun y cafodd ei gyflwyno. Nodwch fan hyn y ffordd y mae'r cynnwys mynegol yn syngedig ar y cwestiwn wedi cael ei strwythuro. Nid yw'r cynnwys fan hyn yn orchmynol. Gallai ymgeiswyr edrych ar rhai o'r materion hyn, neu hyd yn oed rhoi gwybodaeth ychwanegol sydd ddim i'w gael fan hyn. Ar bapurau blaenorol, roedd yn debygol fod y cwestiwn wedi cael ei eirio rhywbeth tebyg i hyn. Esboniwch ystyr y term bolsieficiaid. Nawr mae dimensiwn newydd wedi cael ei ychwanegu. Mae'r cwestiwn enghreifftiol yn darllen fel hyn. Beth mae awdur ffynonell D yn ymlygu gyda'r ymadrodd? Os mae America a Lloegr yn gall, fe fyddwn nhw'n anfon arian i ni i ymladd bolsieficiaeth. Os edrychwch chi'n ofalus ar y bwyntiau bwnged, fe welwch chi'r cynnwys mynegol. Mae hwnna'n ffocysu yn gyntaf ar esbonio'r term. Yn dilyn hynny, mae rhaid ystyried cyd-destun ac yn ola awduraeth a'r priodolaeth. Fel y gwelwch, mae'r cynllun marcio yn dangos y modd y mae llinyn, nod asesu 1 ac nod asesu 2 wedi'w integreiddio. Mae hefyd yn defnyddio terminoleg o'r disgrifiadau perfformiad ar gyfer AS. Ar lefel 1 a lefel 2, fe fydd ymatebion
yr ymgeiswyr yn cael ei hystyried yn ymatebion isel neu uchel o fewn y lefel. Ar lefel 1, fe fyddwn ni'n disgwyl darllen y deall a chymryd gwybodaeth o'r ffynhonnell. Ar lefel 2, fe fyddwn ni'n disgwyl ymgeiswyr i werthuso'r ymadrodd neu'r term yng nghyd-destun y cyfnod. Mewn cwestiynau fel is-cwestiwn B, mae yna rhai agweddau sydd yn amlwg i ni. Y prif ffocws yw ar arwyddocâd neu pwysigrwydd, ddatblygiad, hanesyddol neu mater hanesyddol pwysig. Nodwch fod y ffordd y mae'r cwestiwn yma yn cael ei cyflwyno wedi newid, gyda'r mater allweddol yn dod yn gyntaf. Rydym mae'n gwahodd ymgeiswyr felly i gyrraedd canfyddiad am y mater allweddol. Nodwch hefyd y gosodiad ffocws sydd yn dilyn yr is-gwestiwn. Mewn cwestiynau fel hyn, y mae disgwyl ymgeiswyr i ddefnyddio'r ddwy ffynhonnell a'r priodolaeth. Mae rhaid nhw hefyd ddefnyddio gwybodaeth eu hunain, mwyn gallu egluro pwysigrwydd neu arwyddocâd y datblygiad allweddol yma neu'r mater sydd dan sylw. Felly, mewn cwestiynau fel hyn, fe fyddwn ni'n disgwyl ymgeiswyr i ddadansoddi a gwerthuso cynnwys ac awduraeth y ffynhonnellau a defnyddio eu gwybodaeth eu hunain am y mater dan sylw i gyrraedd canfyddiad. Hyn, ni fydd copïo y priodolaeth neu gwneud sylwadau am y cynnwys yn debygol o ennill marciau uchel. Mae'r rhaid gwneud mwy na jyst copïo y priodolaeth. Byddwn ni'n disgwyl i atebion sydd wedi datblygu i wneud rhyw fath o werthuso ar y ffynhonnell ei hunain. Yn anorfod felly, mae pwy sydd wedi ysgrifennu y ffynhonnell a pryd yn mynd i cael cryn ddylanwad ar ganfyddiad os yw mater allweddol yn bwysig neu'n arwyddocâd. Unwaith eto, mae'r cynnwys mynegol ar gyfer y math yma gwestiwn wedi osod allan mewn ffordd llawer mwy strwythuriedig nad yw'n orchmynol. Mae'r ddwy pwynt bwled cyntaf yn canolbwyntio ar gynnwys a gwybodaeth, gan ddod i ryw fath o gynfyddiad ar y cwestiwn ynghylch pwysigrwydd propaganda. Mae'r ddwy pwynt bwled sydd yn weddill yn tynnu sylw at yr angen am ryw fath o werthuso ffynhonnellau, ac fe ddylai ymgeiswyr ddangos y sgil hynny. Fel y gwelwch, mae'r cynllun marcio yn dangos unwaith eto integreiddio nod asesu 1 ac nod asesu 2. Unwaith eto, mae'n defnyddio terminoleg o'r disgrifiadau perfformiad ar gyfer uwch gyfrannol. Yn lefel 1 neu lefel 2, fe fydd ymateb yr ymgeiswyr yn cael ei ystyried yn ymateb lefel isel neu'n ymateb lefel uchel. Ar gyfer lefel 1, fe fyddwn ni'n gwobrwyo ymatebion sydd yn syniedig yn bennaf ar ddarllen a deall a tynnu gwybodaeth o'r ffynhonnell. Ar gyfer lefel 2, fe fyddwn ni'n disgwyl ymgeiswyr i ddadansoddi a gwerthuso'r ffynhonnell yn ei cyd-destun, gan roi canfyddiad ar hynny. Rydym wedi dileu yr hen gwestiwn ec a'i ffocws ar ddibynrwydd, a hynny ar ôl derbyn cyngor gan ein rheolwyr. Mae'r is-gwestiwn ec newydd felly yn syniedig ar sut a pam y mae dehongiad hanesyddol wedi ei ffurfio. Nid yw'r cwestiwn mwyach yn syniedig ar ystyried aw un ffynhonnell yn cefnogi neu'n gwrthweud dehongiad sy'n cael ei roi mewn ffynhonnell arall. Mae slant newydd felly i'r math yma o gwestiwn, oherwydd mae rhaid i ymgeiswyr nawr ffocysu ar ddilyswydd un dehongiad am ddatblygiad hanesyddol neu fater hanesyddol yng nghyd-destun dehongiadau eraill o'r un datblygiad neu mater allweddol. Rydym yn gwahodd ymgeiswyr i gyrraedd canfyddiad ar ddilyswydd y dehongiad sy'n cael ei gyflwyno iddyn nhw. Nodwch unwaith eto os gwelwch yn dda y gosodiad ffocws sydd yn dilyn yr is-gwestiwn.
Mewn cwestiynau fan hyn, mae'r ymgeiswyr yn cael un dehongiad am agwedd o'r astudiaeth mewn dyfnder. Yn y deunydd asesu enghreifftiol, mae enghraifft i gael. Ydych chi'n cytuno gyda dehongiad mae'r Natsiaid oedd yn gyfrifol am y tân yn y Reichstag? Dyngyd annog ymgeiswyr i ddefnyddio cynnwys a awduraeth y ddwy ffynhonnell, yn ogystal â gwybodaeth eu hunan, i gyrraedd canfyddiad am ddingyswydd y dehongiad a'i osod yng nghyd-destun dehongiadau eraill am bwy oedd yn gyfrifol am tân yn y Reichstag. Rydym yn teimlo bod hwn yn gwestiwn gwell, oherwydd mae'n gofyn i ymgeiswyr i ystyried dehongiad yng nghyd-destun dehongiadau eraill. Gyda ôl-dybiaeth, roedd yr hen gwestiwn braidd yn artiffisial wrth ddelio gyda dehongiadau o hanes. Felly mae'r cwestiwn newydd yma yn paratoi ymgeiswyr yn well ar gyfer trafod dehongiadau hanesyddol. Rhywbeth fyddwn nhw'n sicr yn gwneud wrth gwneud gwaith cwrs HY2 yn ei astudiaethau lefel A. Wrth ateb cwestiwn fel hyn, fe fyddwn ni'n disgwyl bod ymgeiswyr wedi cael ei paratoi ac i fod yn ymwybodol o wahanol dehongiadau o gorffennol. Fe fyddwn ni'n disgwyl nhw i allu osod dehongiad yng nghyd-destun dehongiadau eraill. Fe fyddwn ni'n disgwyl nhw ddadansoddi a gwerthuso y ffynonellau sy'n cael eu henwi a defnyddio gwybodaeth yma mwyn dod i ganfyddiad ar y cwestiwn. Mae'r cynnwys mynegol o fewn y cynllun marcio yn uwcholeuo sut y byddwn ni'n annog ymgeiswyr i ddadansoddi ac i gwerthuso ffynonellau a'r priodoledd mwyn cyrraedd canfyddiad. Mae hefyd yn dangos y byddwn ni'n disgwyl nhw i dynnu o gwybodaeth eu hunan ac i ystyried cyd-destun dehongiadau eraill. Fel y gwelwch, mae'r cynllun marcio yn dangos modd y mae nod asesu 1 ac nod asesu 2A ac nod asesu 2B wedi integreiddio. Unwaith eto, mae'n defnyddio terminoleg o disgrifiadau perfformiad ar gyfer uwch gyfrannol. Yn lefel 1, 2 a 3, fe fydd ateb y ymgeiswyr yn cael ei ystyried yn ymatebion lefel isel neu ymatebion lefel uchel. Ar gyfer lefel 1, fe fydd ni'n disgwyl i'r ymatebion fod yn syniedig yn benodol ar y ffynonellau, darllen y deall a tynnu gwybodaeth oddi wrth y ffynhonnell. Ar lefel 2, fe fyddwn ni'n disgwyl ymgeiswyr ddangos elfen o ddadansoddi a gwerthuso'r ffynonellau. Efallai y bydd rhai ymatebion fan hyn yn ymddangos y mecanistaidd gan ddilyn fformiwla. Ar gyfer lefel 3, fe fyddwn ni'n disgwyl dealltwriaeth cyd-destynol cryf. Fe fyddwn ni hefyd yn disgwyl ei bod nhw wedi dewis a dethol gwybodaeth ffeithiol hanesyddol priodol. Yn ei hanfod, fe fydd yr ymateb wedi strwythuro'n dda ac yn cyrraedd canfyddiad teimlwng. A mae'r cwestiwn newydd yma yn syniedig ar y hen gwestiwn oedd ar y papur arholiad. Hwn yw'r cwestiwn tros gyfnod. Ond nawr, dim ond ar 3 ffynhonnell sydd rhaid i'r ymgeiswyr ffocysu eu hateb. Nodwch unwaith eto y gosodiad ffocws sydd yn dilyn y cwestiwn. Mewn cwestiynau fel rhain, fe fyddwn ni'n disgwyl ymgeiswyr i ddadansoddi a gwerthuso'r ffynonellau sydd wedi eu henwi yng nghyd-destun yr holl astudiaeth mewn dyfnder ac nid jyst y materion sy'n codi o fewn y ffynonellau unigol. Fe fyddwn ni'n disgwyl i ymgeiswyr i wneud defnydd o gynnwys y ffynonellau ac i werthuso'r ffynonellau yn dryngwyr. Fe fyddwn ni'n disgwyl i nhw osod y ffynonellau yma o fewn i cyd-destun hanesyddol ehangach yn ymwneud gyda'r astudiaeth mewn dyfnder ac i ystyried felly eu cyfyngiadau. Y prif ffocws felly ar cwestiwn tros gyfnod fel hyn yw ar osod y ffynonellau sydd wedi cael ei henwi o fewn cyd-destun yr astudiaeth mewn dyfnder yn ei gyfanrwydd. Er mwyn gallu gwneud hyn yn effeithiol,
Mae'n hanfodol bwysig fod gan yr ymgeiswyr wybodaeth manwl iawn am yr astudiaeth mewn dyfnder sydd wedi cael ei ddewis ganddyn nhw. Mae'n dilyn felly mwyn canfod i ba raddau y mae'r tri ffynhonnell yn rhoi dealltwriaeth o'r astudiaeth mewn dyfnder yn ei gyfanrwydd, fe fydd angen i'r ymgeiswyr ystyried cynnwys y ffynhonnellau. Fe fydd angen i'r ymgeiswyr i werthuso'r ffynhonnellau sy'n cael ei enwi yn y cwestiwn. Dylai ymgeiswyr dynnu sylw at gryfder yn ogystal â chyfyngiadau y ffynhonnellau. Ar yr un amser, mae rhaid tynnu sylw at cyfyngiadau cyd-destynol y ffynhonnellau fel casgliad. Fe fydd rhaid i'r ymgeiswyr defnyddio eu gwybodaeth a dealltwriaeth am y cyd-destun ehangach yn yr achos yma yr Almaen Natsïaidd. Fe fyddwn ni'n annog ymgeiswyr fan hyn mae nid narratives sydd angen mwyn ateb y cwestiwn, ac nid mynd trwy'r ffynhonnellau un ar ôl ei gilydd yn sôn am y cynnwys. Nid yw'r math hyn o matebion yn cyd-fynd ar hyn sydd yn y disgrifiadau perfformiad ar gyfer uwch gyfrannol. Mae cynnwys mynegol o fewn eich cynllun marcio yn uwch a leia yr angen i ymgeiswyr i ddelio gyda defnyddioldeb y ffynhonnellau. Mae rhaid ystyried cynnwys ac awduraeth, ac mae rhaid hefyd dangos y gallu i drafod y ffynhonnellau yn ei cyd-destun ehangach sy'n ymwneud gyda'r Almaen Natsïaidd 1933-39. Fel y gwelwch, mae'r cynllun marcio yn dangos sut y mae nod asesu 1 ac nod asesu 2 wedi integreiddio. Unwaith eto, mae'n defnyddio terminoleg o'r disgrifiadau perfformiad ar gyfer uwch gyfrannol. Ar lefel 1, 2 a 3, fe fyddwn ni ystyried ymatebion yr ymgeiswyr i fod yn ymatebion isel, ymatebion canolig neu ymatebion uchel. Ar gyfer lefel 1, fe fyddwn ni'n disgwyl ymateb sy'n yn bennaf yn syniedig ar y ffynhonnellau, ei darllen y deall neu tynnu gwybodaeth oddi wrthyn nhw. Ar gyfer lefel 2, fe fyddwn ni'n disgwyl i ymgeiswyr i wneud rhyw fath o ymdrech i ddadansoddi ac i werthuso ffynhonnellau, gyda rhyw ymdrech i osod y ffynhonnellau o fewn eu cyd-destun ehangach. Ar gyfer lefel 3, fe fyddwn ni'n disgwyl dadansoddiad a gwerthusad o'r ffynhonnellau yng nghyd-destun yr astudiaeth mewn dyfnder yn ei gyfanrwydd. Fel adrannau, rwy'n siŵr bydd angen amser arnoch chi i ystyried yr holl newidiadau yma, ac y byddwch chi mewn da bryd yn dod o hyd i ffordd i gyflwyno strategaethau dysgu fydd yn caniatáu eich ymgeiswyr i gwrdd â'r her newydd yma.